ekaunti ya Nyamira eamate eyemo korwa ase ekenyoro kia Nyairasa ime ye ward ya Bogichora ase ebunge ya West Mugirango ime ye ekaunti eyio ya Nyamira nigo bono yabeire kegwesokia na kogania abarai ao ao na monto onde bwensi ore nomoyo bw'ogwancha kobakonya erio koroberia omoyega bw'amatanga a nyagosira omwanchi obo Oyio obete kagosiria obogima bwaye. Koreng'ana nabarabwo nigo bakoererana goteba buna nigo basinyirwe goakana ebill ya nyagitari erio komorusia ase nyagitari nabache komoenia. Obenga Nyanchoka oyio ore nyagosira bw'emiaka emerongo ene na ebere nigo abete kagosiria obogima bwaye ase nyagitari ya Tenwek na bono Nigo eamate eyio yarure ekerero na koboria omonto onde bwensi anyare koba gakobakonya, eri komorusia ase nyagitari eyio, eri bache komoenia. Orenge kondigeria gaki naragera timbwati kende gaki ase ase ngochakera gaki eki nabwate kiaereire para. Nekerero ki'omotakano oyo iga ase erieta Ruth Nyanchoka, gakoerera buna atang'aing'e kobwatekana amo namakweri aya iga, Ayio amorire omwanchi oye ase erieta Obenga Nyanchoka, oyio obeire gakorwa are geka ase nyagitari ya Tenwek. Koreng'ana amo neamate eye iga nigo Obenga ayarete koba gakoirwa ase nyagitari eyeiga ya Tenwek, naboigo korwarigwa omochando abwate, korende kobwatekana amo nokobora kw'ebisaguo nigo abete gagotangwa ase nyagitari eyeiga goika buna anyarete koba gagosiria obogima bwaye. Nabeire ginkorwanerera omogaka one chinyagitari goeta Nyamira, nonya nenibo nabwate gaki teiyo, omogaka one namwanchete gaki Nyasae oikire komoira. Twatumekire chibesa sana ase omwana oyo korwa ekero arwarete, yairire chingaki chintambe tu namenya Nyamira, Nyamira naba ororo sana, mpaka buna abutoretwe ebichara korwa oo, tokanyora bado oborwaire bwa acidly, tokaenda nere gochia Tenwek, enka eye yaito namoyerigereria iga namaene iga erabogete pi. Eamate eye iga bono nigo egendererete gokumeria enchera baranyore ebitoki ebio birakane ebill ya nyagitari naboigo na koruberia emeroberi y'amatanga a nyagosira, egento kareng'ana amo nabarabwo baereire obotaka obonene bore ase enka eye iga. Bono ebill ya nyagitari ekagenda igoro, ebill yaye iga ere igoro mono, tabwati kende nkaa. Gento nkeiyo akoria, gento nkeiyo omorugi oye akoria, chibesa eria nyagetari chiasinyire, giakarete nweke. Bono igo tokorera ase abanto baminto. Neng'ombe nabwate igo naoneti, ekere ndwanerere omogaka one ekere agwene, timbwati kende nonya na enyomba amoroche, iga egotwa. Gaki nare gosaba abesimigwa baminto, ekere monkonye. Igo baganirie abarai be ching'encho chionsi, Abasamaria abaya, naboigo nabaria bare nomoyo bw'ogwancha, gwesokia buna enchera eyemo y'okobakonya, erio koroberia amatanga nabe gogoakana ebiili ya nyagosira. Gento nkeiyo omorugi oye akoria, chibesa eria nyagetari chiasinyire, giakarete nweke. Bono igo tokorera ase abanto baminto, igo tokorangeria abasani baito, abarai baito, abanto baito baria bakoigwa ekurata eye, bakonye enka eye gaki, toakane ebill ya nyagetari ya siringi elifu 750,000, chibesa echio na ebill yoka ya nyagetari, chiamochari ntorabeke aroro, na echia amatanga nto chirabase kogenda emilion eyemo. Tinyirwe ng'ai ngochakera nonya naende nere orenge kondigeria gaki naragera timbwati kende gaki, nasinyirwe ase ngochakera gaki eki nabwate kiaereire para ii. Gaki nare gosaba abasibigwa baminto gaki monkonye gaki, natigara bosa naende nere orenge gotorigeria gaki, nare gosaba gaki abesimigwa baminto monkonye, timbwati kende. Vincent Kemosi, naende ntwamwanchete mono, nonye na oyominto Steve Mogaka omoyo omweshimiwa, noo are korwa naende nigo namanyete omochie oyo buya kabisa naende na omosani gocha ase omochie oyo kegima, ninyegeneti ng'a nonye nere akaraigwe asare. Omweshimiwa Kemoni. Ekeene pi omwana oyo yerwanerera korwa akong'u, nonya goika ekewango eke iga aigete, oyo na omwana ore gokora ekibarua, ekero kende kwanyora omonto ogenda omorike etinga, gose korwa ororo oragererie efamiri yaye, onya gokora kende gochia aiga ebarua tu, kende nkeiyo akorire gose kiare komonyorera besa nyinge. Omwana oyo ekeene pi nabo atakeire akonywe, ekero atugekerwe na omwana oyo iga aretire ase enka eye, nere buna anyoretwe na omogaka oye, ekero anyore oboremu bw'okomenya ase efamiri eye. Ase iga ayio naro mbwate gaki ng'a abanto baminto, mwensi abarai bonsi, bonsi pi omoisimigwa Steve Mogaka, omoisimigwa omogabana oito Nyaribo. Omoisimigwa omoisi omo omo omoassistant gavana, oywo ore Gesami, kamoranche konya efamiri eye, eye ero nabo ebwenerete gokonywa ogokonywa pi, ase ekeene pi, morore amabera mokonye abana aba. Eki nkoripotera egetaseni kia ogwanchete kia Getembe korwa iga ase ekenyoro eke iga kia Nyairasa, ekegotoka ase eward iga ya Bogichora ebunge ya West Mugirango ime ye county ya Nyamira, inche igo nkorokwa Polycarp Okara.